ดีค่ะ อนุนา ห้วยโก๋นะคะ จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับหลานสาวก่อนเนาะ Arnu khoerdzaeq daekanq garkawv aqpov nawqha nae bidzaq mawf nya lawr-eq. Arnu narhaq aqcawq nae dzaq-eu gar narhaq haw taef-a lawr-eq. Tov khawf nyi maqsiq nya nya dzaeq-aer geuf maqsiq. Ngar khawf nyi, ngaq ha, ngar nar 35 khof bi lar nga de. Ngaq ha lof-aer jawr-eu narhaq mawf-eu maqsiq-a lawr-eq. Aqcawq maqsiq nya khawf jawr, siqnya khawf jawr mae lawr-eq. Tov khawf nyi arnu ov taq mawf nya de laer bidzaq ma haeq iqnan aqmuiq khoerdzaeq, aqmuiq ja nae bidzaq ma, aqmuiq ja nae dzaq-ar nae, aqma bursaw, aqghoe dzanr laer nar aqmuiq, khoerdzaeq aqmuiq ja nae jeq ter bidzaq. Hawjeq-ar lawr bawr arhu nar lawr, nawr uqduq coer nae-ar lawr, nawqma nae jawr ngaq lawr lawr. Nar nawq-anr aqcawq aqkaq dawr dawqdae lar nga, aqli zaqguq laer sheuq nae lawr, aqda laer sheuq nae gha lar nga nawq-anr nar, nawq-anr gha lar nar nawr lawr, yaqkhaer jawr nga aqli nar lawr, ngaq pu tiq ghaq sheuq nae oe-ar lawr, nawqma jawrgar tiq ghaq sheuq nga nawq-anr nymr pyaqkhanq-anr gar aqli ngar pyaqkhanq lawr, nar nawr irkanr jawr nae lawr, irkanr jawr nae laeqhmq gar lawr uqduq coer coer-aer, yarkhaq byaf lafmur sheu sheu-aer yawmuir par maqjar kur jar gar lavtsaq maqtsaq lavtsaq nae lawr lawr. Nar nawr-aq, laeqhmq danq-anr keuv laeqhmq danq-anr nae nuigawq sheu-awr nae, nuigawq sheu-awr nae irdov nae lawr. Awr, nuigawq khawf nyi yawqha tiq taef baf bar ya le lor. Aqkar mawq coeq dur nae laq. Aqkar mawq coeq dur. Aqkar mawq coeq dur dur. Nuigawq kawq sheu nae sheu nae. Awr, pyaqkhanq nuir nae nar, nar aqdui ha mawf lar tsawrhaq. Nar aqcawq li haeq laer lar lawr bawr-aq. Aqjeq laer nawqha beu laer lawr, smrmuiq aqmiq mirnae laer, ngaq ha ghawqcoe zaf-eu mirnae laer-euq, maeqya geujeq nya, maeqya geujeq nya laer, tiqmyanr jeq tser myawq mr-aer laer, tirlov jeq tirlov lov lov-aer laer, tiqtov jeq tsertof tiq tiq-aer-euq, lavmyav lavmyav jawr mae lawr laer, aqcawq miqdav nawqha beu laer-euq, ngaq ha laer-euq, sardeuq tsaqpov lawrlof-aer sarlof saef mya laer, ghawqbu maqshir sar shir lawrlof saef mya cawq miqdav-or laer, nawqha lof laer nawqha cawqdanq cawqza taqniq taqpov jir mya cawq sanr za nmr laer aerlof-a lawr, aqcawq li nar lawr. Shir aernar nawr ghaq-ar lawr, ngaq ha laer-euq, aqcawq li-or laer-euq, nawqha oe-a laer gaq mirnae laer, tsermyanr jeq tiqmyanr taef mr nae laer, tserlov jeq tiqtov taef lov-awr nae laer, tsertof jeq tiqtov taef coer nae-euq, aqkawr kawr ma caevdov lef ma laer, noeqdur nae-euq mawr ya tiq ghaq nya laer aqcawq li-or laer-euq, ngaq ha laer-euq, nawqha maqnoeq maqdur nga laer ngaq ha noeqdur nae, nawqha maqmawr ngaq ha mawf mirnae-euq, caevdov lef ma aqcawq li-or laer-euq, nawqha guiqlanq doer-awr nae, ngaq ha guiqlanq heu-awr nae mr caf zaqpuq zaqmawr-aq ngaq ha narkhanr shir mir-a laer-euq, maqpyawq li jav nya laer-euq, aqcawq li-or laer-euq teuzaeq aer bur Aqgeu siq ngar, ngar aqmuiq jav nae ngaeq gar pov narhaq de. Nawqha khoerdzaeq aqkar mawq coeq dur nae, khoerdzaeq nuirbo baf-aer nae, baqkhanq pyavkhanq-anr bae nuiler-eu, baqdeuq bae lavsaq-awr kawv daekhanq bae maqle nya, maqle siq laq. Awr, กำลังจีบกันอยู่ laer ngaeqcawq ngaeqcawq-aer aer geuf nga. Nar, khoerdzaeq aqmuiq jav-awq. Aqdui ha-euq khoerdzaeq yaqdav yaqdav yaq-aer bae aer maqngeur nga lawr, aqcawq dawqdae gha lar bae aer laq. Aqcawq aqli dawqdae gha lar gar laq. Maqngeur nar aqdui ha pu-or yaqdaf deuq lawr nar. Maqngeur, aqdui ha-anr mawf-eu deuq nar lawr. Heudeuq kawq tiqkawv lof lar nae. Aqcawq miqdav-or laer lawr, nawqha laer-eu, ngaqha lof noeq laer, Aqdui aqyawf mawf mir laq. Ghoe teunav nar yuf kawr-a laf ma-or. Ghoe gawrsiq gawrsiq, iqnan mawr nae iqnan nae yuf ir-a laq. Aqmya pov lar lar laq-awq, aqmya pov. Dov yawr nae dawq ngaeqcawq nga lawr. Dawq ngaeqcawq nar aqkar nuijeq yur ma cawq zaqkhaq laer aer lar nga lawr. Aqghoe teunav nar kawr saef lor nar nawqma nawqda ha tiqjeq maqaer-a lor nar. Aqgeu siq geu siq ngar pov narhaq. Nar iqnan teughaq naeq-aer yuf taf nar maqtsaq ler nya nae, Yawqghaq yawq nae-aer khoerdzaeq miqdaq canrlar nar kawv yuf taf-ir nya laq? Armyav ghaq naeq-aer kawv yuf taf-ir nya. Aqghoe. Nar yaqyo aqli nawqha beu laer maqtser nya, yaqyo aqli teughaq nawqha bae miqdaq canrle teughaq lawr. Khaqdzerzaq baw eu maqngeur, yaqmiqzaq baw maqbaw laq laer maqsiq nya beu. Nar tov lawr nar yaqyo aqli-eu jeq nya mae, yaqyo aqli beu aqjox khawf. Teumir arlawr aqmir aqbur nar irkanr taef-aer lof-aer nae, yawqha miqzaq baw jaqmyawf myawf nar baw maqbaw khawfni, heulof mr dzaq-ir ma laer noeq nga lawr-eq. Tsaqler nar laer lawr-eq. Nar maqnyir jawr mae laer siqnya siqnya geuf-ir. Ngar aqpov narhaq sher haeq laer aer nga lawr. Aqcawq nae kawvlawr nae, aqdui ha-euq garkawv-euq aqkaq garkawv maqngeur maqngeur, aqdui ha-euq garkawv-euq car-ir-euq lawr. Lansav-eu kawv aer teu lawr, haeq laer aertaq le. Khoerdzaeq jeq le. Yaqmiq aqbur miqdaq tiq ghaq jawr-a jeq, uqnar muiq-eu lawr, uqnar muiq-eu lawr. Khoerdzaeq laer lawr, yaqyo aqli bae aqdui ha pu-euq yaqyo aqli lawr, yaqmiq aqbur naeq-aer maqyuf taf haw-euq lawr. Maqyuf taf haw-eu teughaq nae yabi maeq-a jeq ngeur mae lor. Tov lof ghae jav lor. Aqjeq laer kur-a heulof ghae tsawrhaq bae. Hawjeq paq mar tiqjawr maqyuf haw nar lawr, ngaq ha jawr maqyuf shaw ha de laer aqcawq bur nawq ha maeq mae laer jov yawmaqsaef laer. Tov lof ghae jawr-a laf, aqdui ha pu, aqdui ha pu bae. Maqngeur maqngeur ngeur. Kur geuf taq nae lawr, kur geuf taq nae khoerghaq khoerghaq yamaeq-a lor, khoerghaq lawr. Tov lof ghae jav mae lor. Tov lof maqjav gar nae. Laer khoerdzaeq aqbur miqdaq teughaq-a lawr. Aqbur miqdaq teughaq-a lawr. Khoerdzaeq yaq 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 14 15 khof aqcawq naeq-aer maqyuf taf-ir haw deuq bae maeq-eu laer maqjav maqjav nga lawr. Teu nar jaqmyawf myawf nga maqngeur mae lor-eq. Nawq ha maqgaq haw jeq nga-iq. Jaqlaq maqnoq per laer kur nga de, jaqlaq maqnoq per nar haeq laer aer nga. Aqdui ha pu bae miqdaq daqmuiq tiq ghaq jawr-a jeq laer lawr. Miqdaq daqmuiq teughaq nar lawr. Aqcawq nae tserdov laf jeq, aqdui ha pu teughaq nae lawr. Khoerdzaeq aqli yaq teudeuq bae tiq ghaq nae maqyuf taf-ir haw-eu teudeuq naeq-aer bi yuf taf-ar nae bimaeq laer lawr. Maqngeur-a lor-eq. Tov lof maqjav lor-eq. Khoerngae aer mya-eu marmar nar, gar or gar tav khoer bibi of-ir nar jawr mae, miqjav bar bar loq khoer jav-eu aqyuif jaqlaq jav dawqkawq jav nga teughaq. Jaqlaq maqnoq per nae tov car le. Nar jeq-anr nar-aq arhu lawr, nar jawrgar aqcawq pu nyiq pu dzer jawrgar nar-aq, nyiq pu dzer nar aqcawq miqdaq-or laer nga lawr. Maeqshi taq tiqpav tiqpyar nae yuf-ir ma lawr laer ghaq-eu, yawqha tiqpu dzer le-a laer lawr. Maqghoe gar nar maqdmr ni, haghoe le gar nar dmr yuf-ir ma laer aer nga lawr. Aqbur aqtawr aer-a nar aqli ghaq nar mawr-iq, ghaq nae taq yuf de, ghaq nae yuf-ir ma laer aer lawr. Ngaq nae yuf mae, ghaq taq yuf de laer geuq ghaq tawr aer, geuq ghaq tawr aer lawr, nyiq ghaq nar nyiq ghaq dzoer nar lawr. Nar aqbur nar teu maqlaer aer lawr. Aqcawq le-or laer, yawbaq tser lawq mya jawr, nar tser lawq mya jawr ni ngaq ha laer-eu. Aqgawr siq gawr siq ngar pov narhaq sher. Nawqha tov lof ngaeq-a, iqnan heughaq naeq-aer yuf, aqkar shawq ghaq naeq-aer yuf, khoerghaq naeq-aer yuf, aqsur ghaq khawf nyi tiq ghaq nawqha bae nuima maqpaer nya aer geuf nya. Tov khawf nyi, yaqyo aqli khawf nyi yaqmiq aqbur maqpaer nya, miq aqbur khawf yuf aqli maqpaer nya. Nyiq ghaq laer nawr khaqdzerzaq yaqmiq aq geuf ma laer maqaer taf nar, aqsur ghaq nae khawf nyi nya nga lawr. Jirbaq khar nar huiqdzaeq dzaeq nga lor-eq. Nar nawqha beu-ar lawr, yuf aqli naeq-aer geuf beu. Teughaq nuima yawmuiq laer, teughaq yar mr yawper laer awq mur tov lof maqhaw. Ngeur mae, yaqyo aqli puq daefle-eu beu, yar maqmr maqghae khawf nyi, yaqmiq yaqya nga mae. Armawf tawr aer mir mr dzaq maqgar lawr. Aqcir maqya gur-eu. Hawjeq dar maqkhaq mirnae shar dzanr ngae lawr, ghawr jir taqmir-euq lawq tsof ngae. Marnae baw lafkhof yawr tser smr kar, marnae baw sawr par khoer lafkhof dzae-aq, tiqkhof dzawr bawr zaqnmr gawr, tiqshaer gawr zaqkhar baqmanq gawr, armawr deuq hawr nuijer car le laer kur laer. Maqngeur, aqgawr siq, aqcir gur aqsur aqjeq laer le. Maqngeur maqngeur, Khoerdzaeq muir jav nya maqya gur-eu aer jeq-aer geuf-a. Nawq mr dzaq ni ma de laer maqya gur tawq aqjeq gar. Nar teu huq nar huiqdzaeq dzaeq-a laq, ya gur-a laq. Gurcawq mawf nga lawr, gurcawq nga nawr nga laer. Maqngeur, จีบสาว aer geuf nga lawr, maqya จีบ nyiq-a lawr-eq. Heulof aqma aqda nae mr dzaq ir-aer nar mr dzaq ir nga lawr-eq. Armyar khof, armyar khof, armyar khof. Smr khof taef. Smr khof taef. Nyiq ghaq. Nar nyiq ghaq bawr nae nar tiq Aqyawf miqzaq baw mirnae lawq, aqyawf ter maqngeur nga, haeq-eu ghaq nae ter maqngeur, aqyawf ter nga miqzaq. Nar miqzaq baw gar maqmr dzaq ir nga. Maqmr dzaq ir mawf nga, khoerdzaeq yaqmiqzaq baw nga. Nawq-eu nae ter nga lawr. Miqzaq hawr biqdzae ter geuf nga lawr heughaq. Nar maq nawr maqgaq gar laq? Awr gaq nae laq? Maqngeur maqngeur nar aqyawf, aqgeu siq ngar, ngar khoerdzaeq ka caev nya. Nawr miqzaq nyiq ghaq dzawr-euq sheuqdzeur-euq nae tiqpov tiq ghaq-aer byaer laf nar jeq jeq. Aqmuiq khoerdzaeq aqmuir jav geuf-eu laer nar, byaerdzae zir ngaq lawr-eq. Aqmuiq nya baq juq ter byaerdzae nae nar, byaerdzae nar teughaq geuf laer. Nyiq ghaq shawq ngar tsawr-a lof. Nar ngar tsawr mirnae lawr, ngaqma maqsiq nya mir lawr. Gar jawr ler-awq lar toq. Nar ngar lawr, nar zaqmiqzaq paw nga taqtsanr taq oe ler nga nga. Nar zaqmiqzaq nar ngar daeq nga lawr, teu lawr zaqmiqzaq lawr. Laer nar miqzaq maqdaeq nya aer maqnga lawr, awr miqzaq pyeuf-ir mir daeq nya nga lawr. Siqnya nar daeq mae. Ngaq mae nir taq geuf le de laer daeq-aer mae. Nar khoerdzaeq aqmuir jav mr dzaq le ma aer nga nar byaer shaw ngaq nar lawr. Yaqbaq juq ter byaerdzae nae nar, byaerdzae nar teughaq geuf laer. Nyiq ghaq shawq ngar tsawr-a lof. Nar ngar tsawr mirnae lawr, ngaqma maqsiq nya mir lawr. Gar jawr ler-awq lar toq. Nar ngar lawr, nar zaqmiqzaq paw nga taqtsanr taq oe ler nga nga. Nar zaqmiqzaq nar ngar daeq nga lawr, teu lawr zaqmiqzaq lawr. Laer nar miqzaq maqdaeq nya aer maqnga lawr, awr miqzaq pyeuf-ir mir daeq nya nga lawr. Siqnya nar daeq mae. Ngaq mae nir taq geuf le de laer daeq-aer mae. Nar khoerdzaeq aqmuir jav mr dzaq le ma aer nga nar byaer shaw ngaq nar lawr. Yaqbaw ma laq nar. Armyar khof dzawr-iq nar. Nar yaq nymr keuv daef maeqsiq ya nar. Khoerdzaeq armeu, ardov meu cawq, ardov meu aryuif beu, aryuif tiq khof. Or, yaqmiq aqnyiq aqbaw gar dzawr mae-a. Teughaq nae laq? Smr ghaq pyeuf-ir ngaq lawr. Aqghoe dzawr, ngar pov narhaq saer nawr, aqmuir jav-aer bae aqgeu aqjeq-aer bae mawf ler nya nawr, yaqmiq yaqnyiq aqseuq maqbaw nyi byaerdzae nae aqmuir jav-aer bae. Teughaq yawqha pu jawr tsawrhaq nga. Nar khoerdeuq aqcawq mirkhanq jawr-eu sheuq nga. Nar, tiqpu jawr nga laer aqjeq mirnae aqmuir jav bae juq ter maqseuq ni aqcawq bae seuq-ir nar. Aqyawf maqir mr dzaq doer lar-euq beu. Armyar khof. Aqyawf khoer nga 20 khof taef nga. Nar 20 khof sawr maqmr dzaq-ir nya nar 18, 19, 16 khof nae mr dzaq-ir-a. Mr dzaq-ir laer aqyawf 23 maqjawr gar maqmr dzaq-ir laer beu. Nar khoerdeuq sheuq sheuq jawr khoer-a, yaeqbawq sarlor maqjawr gar kaq sheuq-eu taef nga. Awr, nawr nar khoerdzaeq nga aqmuir jav-aer bae khoerngae baqnae mawf nga. Mawf gar nae aqcawq juq ter seuq nga lawr. Aqyawf maqir khoer doer lar myaer lawr. Aqjeq mir maqdawq coer nya laer laq? Aqyawf mrdzaq lar ma laer maqaer tsaev peuq beu yawf lawr. Aqjeq mir-a, aqjeq mir nar, aqjeq mir-a, maqmuiq jav. Aqmuiq, khoerngae ba yawmuiq laf nar. Nar lawr laf. Nar eq laf.